Tervitus, olen Raido Puust ja selles videos jätkame ruumilise planeerimise lähteülesandega ja praeguseks hetkeks oleme edukalt loonud esialgse lähteandmete mudeli InfraWorks tarkvaras ja seda siis avatud andmebaaside vahendusel. Seejärel me lisasime Maa-ameti VMS teenusest uue fotokaardi ja tekitasime ka uue maapinna mudeli, mis asendab siis olemasolevat. Tekitasime selle Maa-ameti aeroskaneerimises saadud punktipilve kaudu. Nii et Maa-ameti lehelt leidsime vastava piirkonna punktipilve ruudud ja selle baasil tekitasime InfraWorks tarkvaras maapinna mudeli. No ja siis muidugi Maa-ameti fotokaart ka sobituks sellele uuele maapinna mudelile. Selle lõpptulemusel tekis see olukord, et need olemasolevad hooned siin, mis on ka avatud andmebaasis saadud algse mudeli tähenduses, et need kipuvad olema meil siin õhus, kuna maapinna mudelit on täpsustatud ja need vanad hooned on siin siis hetkel meil seotud just kui vana maapinna mudeliga. Nüüd selge on see, et need hooned siin on nagu nii ebatäpsed ja ebatäpsete kõrgustega. Teatud olukordades me võiksime nii asjad jätta, võibolla võiksime korrigeerida nende paigutumist maapinna suhtes, kuid juhul kui meil on olemas või kättesaadav täpsemad ruumi andmed, siis kindlasti tasub neid kaasata ka sellesse mudelisse. Antud juhul need täpsemad ruumi andmed on saadavad Tallinna linna veebilehelt. Kui ma avan Tallinna geoportaali alamlehe, siis leian siit sektsiooni Tallinna aluskaardi andmed. Ja see info on saadaval siin mitmes erinevas formaadis, nii GIS-i formaadis kui ka siis tavapärases CAD formaadis. CAD formaat, antud juhul siin siis DVG fail, on avatav tavalise AutoCADiga ka. Meie küll kasutame selleks endiselt Civil 3D tarkvara, mis integreerib endas ka AutoCADi funksionaalsust. Ja üks osa nendest CAD failidest on 3D hoonete kuubikud. Nii et ma näen siin Tallinna aluskaardi hoonete kuubikud. Seda siis räästa kõrgusel. Näen ka seda, et seda infot uuendatakse praegusel hetkel 2 korda aastas. Ja mul on võimalik seda infot alla laadida erineva ajaperioodi kaupa. Laadin ka mina hetkel viimase versiooni, milleks on siin 10. oktober 2019. Teen vasaku kliki ja salvestan selle. Mul on varasemast ka varasem versioon, aga nüüd siis uue kuupäevaga. Mingit kartust ei ole, et üle kirjutan, salvestan selle. Seejärel pakin selle faili lahti, kasutades kas siis Windowsi enda Extract All funksionaalsust või kui on olemas näiteks mõni teine lisaprogramm lahti pakkimiseks, kasutan seda. Lõpptulemus on sama, mul tekib siia avatud kataloog, kus on olemas DVG fail, mida saan siis avada nüüd kas tavalise AutoCADiga või siis antud juhul teen mina seda Civil 3D tarkvaraga. Kindlasti tasub siis tutvuda ka litsentsi tingimustega. Hetkel liigun AutoCAD tarkvarasse. Ja avan selle faili, klikin Open, leian selle eelnevalt salvestatud asukohast 10.10.2019, klikin Open. Seejärel näen, et see info on saadaval kogu Tallinna ulatuses, et ma võin aimata siin Tallinna linna linnuvaates. Ja kui ma püüan leida siin nüüd Tallinna Tehnikaülikooli ümbrust, siis alati mingi konkreetse asukoha leidmine nii lihtne ei ole, aga Tehnikaülikooli hoone kompleksi kuju järgi või vormi järgi on suhteliselt lihtne leida, nii et see hoonete ala on siis hetkel mul siin suures plaanis. Ma võiksin selle faili ka selliselt InfraWorksi üle viia. InfraWorks suudab kõik liikse osa eemaldada, mis siis minu poolt eelnevalt ette antud alast väljapoole jääb. Kuid teatavasti InfraWorks nagu nii siis kopeerib ka need failid meil oma enda projekti kataloogi ja alati ei ole nagu otstarbekas, et ta lõikab küll automaatselt seda kõike väiksemaks ja tükeldab liikse info ehk siis eemaldab. Kuid originaal fail jääb alles ja võibolla me sellega põhjendamatult suurendame projekti faili kataloogi, mida tegelikult vaja teha ei ole. Et seda vältida, siis me saame eelnevalt loodud perimeetrit kasutada ka siin failis. Mäletatavasti siis antud näide baseerub 12 aluskaardil ja loodud on see InfraWorksi mudel lähtuvalt siis sellest perimeetrist siin. Kuna mõlemad failid on geokoordineeritud XY tähenduses, siis ma võin julgelt võtta selle ristküliku ja kasutada näiteks siin Ctrl-C klahvi, ehk siis ühest failist üle tõsta. Ja
Ctrl C klahvi, seejärel liigun nüüd Tallinna linna ruumi andmete faili ja kasutan siin Home ribapaanilt Paste ja Paste to Original Coordinates. See läbi kuvatakse mulle ka see perimeeter nüüd siin failis ja nüüd juba teostan lihtsa tegevuse, eemaldan kõik, mis on liigne. Muidugi enne kui ma seda tegema hakkan, panen parem klõps ja save as ja panen võibolla siia alakriips ja talte save. Ja nüüd ei ole midagi lihtsamat kui ettevaatlikult valin kogu info, mida ma alles jätta ei soovi. Mõnel juhul on soovitav isegi teha seda väiksemate tükikestega ja vajutan peale valimist klaviatuurilt delete klahvi. Jälle järgmise ala ja teen seda hetkel siis vasakult poolt liikudes paremale poole, et sellisel juhul valitakse ainult aknasse jäävad komponendid, mis tervikuna siia sisse mahuvad, vasakult paremale ikka. Ja kui mõned hooned jäävad näiteks üle selle perimeetri, siis need me laseme või lubame juba infravööksil endal ära lõigata, et ma ei pea minema siin nüüd väga peenelt detailidesse, aga mõte on just see, et ma suurem osa sellest infost ikkagi eemaldan, mida mul vaja ei ole. No näiteks nii, seejärel siin paanil parem klõps ja save või klikin save ka siin üleval nupul, vahet ei ole. Ctrl S klaviatuuril töötab sama hästi. Eemaldan ka selle perimeetri siit hetkel delete klahviga. Kui hiljem peaks olema uuesti vaja, saan seda vajadusel ka tõsta siia uuesti. Olles nüüd need liigsed hooned ja ka selle abi perimeetri kustutanud, eemaldanud, siis suuremate failide juures, kus on tegemist siis suuremate aladega, tasub alati ka kontrollida, et meil kuskile nii-öelda perifeeriasse ei ole kogemata jäänud mõnda objekti. Ja seda saame teha kõige lihtsamini, kui AutoCADi tarkvaras teeme topeltklõpsu kiire keskmisel nupul. See siis asendab sisuliselt Zoom Extends töövahendit, ehk seda alati suurendab üle joonise viisil, et võtab valikusse ainult olemasolevad objektid ja tõmbab just kui sellele ümber perimeetri ja suurendab selle järgi. Siin ma näen, et tõepoolest mul moodustub fookusala ainult just selle perimeetri ümber, millega ma olen parasjagu tegelenud, nii et selles mõttes on kõik hästi. Kui oleks olnud näiteks kogemata võibolla mul kuskil siin üleval servas mingi komponent ja ma poleks seda tähele pannud ja nüüd teeksin näiteks topeltklõpsu, siis kuvatakse mul selline pilt ja InfraWorks hakkaks siis selle järgi nagu minu ala just kui sättima ja selle ei ole kindlasti mõtet, vaid eemaldan ikkagi kõik liigsed objektid, mida mul parasjagu vaja ei ole. Ja alati tasub ka kontrollida, et meil ühikusüsteem oleks paigas. Kui ma vaatan seda mudelit nüüd näiteks isomeetrias, siin on kuubik, klikin näiteks selle kuubiku ala servas, teen vasaku kliki, suurendan, näen neid hooneid nüüd 3D-s. Kui kasutan käsku klaviatuurilt D ja I, mis on distance käsk, panen enter ja seejärel mõõdan näiteks selle hoone kõrgust, siis näen, et tegemist on 17.9 meetrit. Ja kas see on meetrit või midagi muud? Seda mulle AutoCAD praegusel hetkel nii ei ütle, vaid ma peaksin kindlasti kontrollima, et mis ühikusüsteemis on see joonis loodud. Ja saan seda teha, kui ma nüüd jällegi klaviatuurilt trükkin sisse U ja N ja seejärel Enter. Näen väikeses dialoogis, et minu ühikusüsteem on feet, ehk siis jalad. Ja see kindlasti korrektne ei ole. Ma peaksin valima siit hüpikmenüüst Meetes, panen seejärel OK. Mitte mingisugust teisendamist AutoCAD ei tee, aga nüüd see 17.8 või 17.9 sellele nüüd vastab ühik meeter. Nii et nii on kõik korrektne. Panen seejärel siin top ja võin kasutada neid nooli, et pöörata see mudel jällegi selliselt, nagu ma olen harjunud seda vaatama. See küll ei mõjuta meil hilisemat importi ja salvestan. Ühel asjale tasub veel tähelepanu juhtida ehkki nüüd tavalise AutoCAD 3D juures. See võibolla nii oluline ei ole, sest ma saan seda ikkagi hiljem ka muuta. Aga kui ma hiirega liigun, siis ma näen siin all riba peal ka enda XY koordinaate. Ja on selgelt eristatavad, et need vastavad siis Eesti, ütleme siis, koordinaatsüsteemil XY, ehk siis need numbrid on siin oodatavast suurusjärgus. Kui ma neid koordinaate siin parasjagu ei näe, võin klikkida paremas servas oleval kolmel joonel ja panen linnukese ette coordinates. Ehk siis me oleme varasemalt ka rääkinud, et koordinaatsüsteem on oluline, näiteks kas või selle madal lennu faili juures ja nii edasi. Ikka see sama nüants,
et kui ma Civil 3D-s olen, selle jaoks on tegelikult vaja siis Civil 3D-d või Map 3D-d, kui me autodeski tarkvarast räägime, et kontrollida seda koordinaatsüsteemi olemasolu. Lähen settings paanile ja vaatan siin parem klõps, edit drawing settings ja ma olen pannud siia ka siis Estonia97.estonia. Aga InfraWorks küsib antud juhul mul sellega üle, nii et olulisem on see, et need XY-id oleksid õiged. Et tõesti see vastaks, et see ei oleks mul nii, et mul on näiteks võibolla selle ristküliku vasaknurga punkt kuskil 0,0 või 0,0. Nüüd enne kui ma selle faili sulgen, ma tahaks näidata ka seda, et tegemist on tõesti tavaliste AutoCAD 3D komponentidega. Kui ma klikin näiteks ühel kuubikul, siis ma näen, et tegemist antud juhul on mesh objektiga, mis on siis sisuliselt kokku pantud üksikutest tahkudest. Teisisõnu, ta on seest tühi. Ma panen ka tähele seda, et kui vaadata nüüd parameetreid, siis ega siin mingit parameetrid sellel komponendil küljes ei ole. Vaatan siin propertise paletil erinevaid paane, ei ole midagi. Kui ma seda propertist ei näe, et see on suletud, võin teha siin parema klõpsu ja võtta propertis ja liigutada see siia paremasse serva, et alati kuvatakse paremas servas. Nii et mingit lisainfot sellel ei ole, et näiteks aadressid või midagi sellist. Ma panen selle siit kinni, muudatusi ei teinud, hetkel rohkem, nii et üle salvestama just ei pea. Teen Civil 3D akna väikeseks ja liigun nüüd InfraWorks tarkvarasse. InfraWorks tarkvaras on minu hoonetel siis mingi lisainfo kiht küljes. Näiteks nimetus kui selline ja mul on võimalik igat hoonet siin ka eraldi valida ja saan sellele anda siis erineva värvitooni või fassaadi tekstuuri, kui ma seda peaksin soovima. Enne kui ma hakkan importima siia AutoCAD 3D faile, ma kindlasti sooviksin luua uue ettepaneku. Hetkel ma olen punkti pilv, aga loon uue ettepaneku, nii et klikin nupul add ja panen nimetuseks näiteks 03 ja hooned. Seejärel OK. Nüüd sellega ma kopeerin küll data source'is olevat nähtavat sisu, kuid mitte sellest nii aru saada, et ka kopeeritakse nüüd neid punktipilve faile. Mäletatavasti need olid cirka 4 gigabaiti minu näites. Neile lihtsalt refereeritakse ka uues stsenaariumis. Nüüd kus mul on 03 hooned siin aktiivne stsenaarium või ettepanek, liigun ma data source'is paletile ja klikin sellel väikesel noolel, mis siis kuvab mulle erinevaid võimalusi, kuidas uusi andmeid sisse tuua. Ja ma panen tähele, et mis puudutab 3D mudeleid, siis mul on terve rida erinevaid võimalusi. Mis puudutab isegi AutoCAD-i või Autodeski, ka selle jaoks on mul erinevaid võimalusi. Näiteks on siin Autodesk Civil 3D DVG, on ka tavaline 2D DVG ja on siis 3D objektid või 3D objects, ehk siis tavaline AutoCAD DVG, 3D objektid, on see siis mesh objekt või solid objekt, vahet ei ole, mõeldud just enne kõike selliste komponentide üle toomiseks. Ja siin tuleb siis tõesti nüüd vahet teha, et isegi kui mina töötasin eelnevalt Autodesk Civil 3D tarkvaras, siis see sisu selles Civil 3D tarkvaras oli ikkagi AutoCAD DVG ja 3D objektid. Nii et antud juhul ja praegusel hetkel ma peaksin kindlasti valima selle, et sisse tuua nüüd AutoCAD 3D komponente. See võib edasistes versioonides muutuda, et võibolla on nad kombineeritud ühe valiku alla, aga hetkel siin siis tõesti on nad seda viisi eristatavad ja võibolla isegi mõnel juhul niiviisi lihtsam. Et kui ma näiteks oman ühes failis nii Civil 3D komponente kui ka tavalisi 3D komponente, siis emba kumba valides saan ma just kui teostada eelfiltri. Aga hetkel võtan siis AutoCAD DVG ja valin selle faili vastavast asukohast, kuhu ma selle olin salvestanud. Nii et 10.10.2019, klikin Open. Ja panen tähele nüüd ka seda, et esimest korda minu sisse toodud uus andmeallikas ei ole seotud mõne eelnevalt defineeritud grupiga, vaid ta kuulub no feature type alla. See tähendab lihtsalt seda, et InfraWorks veel ei tea ja annab mulle võimaluse defineerida, millisesse gruppi nüüd see andmeallikas lisada. Seega ma näen siin hetkel staatust kui not configured. Ma teen sellel topeltklõpsu, avaneb dialog, kus ma saan öelda, mis laadi või mis andmeklassi ma soovin nüüd seda infot tõsta ja teen seda siin üleval sektsioonis, kus on type ja empty. Klikin noolel ja seejärel valin siit buildings. Nüüd sõltuvalt sellest, mille ma siit valin, muutub ka see alumine sisu, ehk siis erinevad paanid, erinevad sätted. Nii et ma pean siiski teadma, mida ma sisse võtta tahan
mis liiki andmetega on tegemist. Hetkel on tegemist ikkagi hoonete grupiga, mis tõttu see buildings on hea valik. No see sama kehtiks ka ühe hoone kohta, aga kui võibolla ma soovin sisse tuua võibolla mingit monumenti või lambiposti, pinki, ka prügikasti 3D-s, siis üldjuhul see kuulub klassi City Furniture. Nii et kui ma valin siit buildings, siis need paanid siin muutuvad ja mul on terve rida erinevaid teisi sätteid. Kõigepealt muidugi koordinaatsüsteem. Selle ma määran ära kui Estonia 97 Estonia. Liigun edasi, tooltip. Siin oleks võimalik mul siduda, et kuvatakse sellelt 3D kuubikult mingit lisainfot. Aga nagu me eelmisel sammul nägime, siis seda lisainfot nendel tavalistel 3D kuubikutel tihti peal ei ole või vähemasti ei ole automaatselt sinna midagi külge pantud. Seega nüüd liigun järgmisele paanile 3D model ja ma näen eelvaadet. Eelvaadet enda importitavast sisust, nii et see on mulle just kui kindluseks, et jah, tõesti, see on just kui oodatav tulemus, mida ma tahan sisse tuua. Ma teen siin zoomi kiire rulliga. Et olles nagu veendunud, et tegemist on õige failiga, mida tahan sisse tuua, saan kontrollida üle veel erinevaid sätteid, võibolla vähendada ka mudeli detailsust, hetkel ma seda teha ei taha, nii et 100% tema algsest kvaliteedist jääb alles. Ja nüüd ei midagi muud kui lihtsalt close and refresh. Ja panen siis tähele, et peale konfigureerimist ja importimist lisatakse need andmed antud juhul siis buildings gruppi alla. Ja kuna ühikud ja koordinaatid klapivad, siis see oodatud tulemus on, et need 3D mahud on mul ka näha nüüd siin üldise mudeli peal. Ja ma näen, et see klapp on selles mõttes üsna hea, et nad tõesti lähevad sinna, kuhu ka punkti pilve järgi nad just kui peaksid minema, et kus on tühjad kohad. Et selles osas ka eelnevad hooned, mis vaikimisi avatud andmebaasist tulid, et ka nende juures ei ole nagu midagi selles mõttes asukohapõhiselt viltu. Küll aga oli viltu nende vaikimisi kõrgused ja näen ka seda, et Tallinna linna ruumi andmete baasil on see detailsus ka oluliselt suurem, nii et siit on eristatavad ka hoone lisakorpused, nii nimetatud B-korpused, kes tehnikaülikooli korpustega on rohkem sina peal. Ja ma peaks nägema ka seda, et näiteks eelnevalt märgitud kõrgemad kortermajad on siis õige kõrgusega siin. Ja kui ma siis vaatan neid hooneid, ütleme, kergelt maa alla, siis ma näen, et need automaatselt istutatakse mul selle maapinna mudeli peale. Nii et lähtutakse sellest, et see, mis seal 3D-s oli, et see on maapealne osa. Nüüd selle variandi juures ma pean muidugi arvestama, et kui ma niivisi ühest failist need üle toon, isegi kui nad seal failis olid eraldi klikitavad DVG failis, siis siin on see kogu üks massiiv. Ja see võib olla puuduseks, kui ma näiteks tahaksin võibolla anda mingit erilist visuaalset kvaliteeti, tekstuuri üksikutele hoonetele. Samas meie näites praegu see isegi väga probleem ei ole, sest sisuliselt me tahame neid hooneid näidata siin kontekstina ja kui oleks tegemist planeerimisega näiteks uue õppehoone tähenduses või uue mis tahes hoone tähenduses, siis seal oleks see detailsus lisatud. Ja kui ma hiiregi liigun, ütleme selle üldise massiivi peale, et jah, tõsid on, et ma ei näe siin ka siis seda lisainfot, et kas näiteks aadress või nimetus, mis kindlasti aitaks mul orienteeruda selles mudelis võibolla paremini. Nii et seda luksust hetkel selle variandi juures ei ole. Kindlasti aga ma soovin nüüd need eelnevad hooned siin kustutada, ehk siis vältida seda, et mul oleks topelt info. Ja kuna ma tegin siia uued senaariumi, siis siin osas on väga turvaline see building siit lihtsalt minema saata, kustutada, eemaldada, sest ta jääb alles mulle varasematesse ettepanekutesse senaariumitesse. Aga selles variandis ma valin buildings ja klikin risti peal ja ütlen yes. Nüüd on mul need hooned siis ühekordse infokihina ja enam duubeldamist kui sellist ei ole. Nüüd selles näites see hoonete grupp on veel kord kõik üks tervik. Kui ma tahaks näiteks seda värvitooni muuta natuke võibolla tagasihoidlikumaks, kuna see on lihtsalt konteksti andev, siis ma ei saa seda teha hetkel läbi nende parameetrite. Värvitoonide, vaid see värvitoon sisuliselt tuleb läbi DVG faili, läbi AutoCAD-i faili. Ja võibolla siin kohal ongi hea näidata, et kuidas seda värvitooni siis saab üsna kiiresti muuta, sellepärast, et see fail ise on refereeritud ka oma algsest asukohast. Selleks ma lähen tagasi AutoCAD-i,
antud juhul kasutan endiselt Civil3D-d ja avan selle sama eelmise faili, PVG Open. Ja kui ma lähemalt uurin, zoomin sisse hiire keskmise nupuga, siis ma näen, et osa infost kuulub mul kindlasti kihile 2. Vaatan mõnda veel. Ja ka siin kihile 2. Kui ma vaatan kogu kihtide nimekirja, siis mul on see info jagatud erinevatele kihtidele ja see võib olla põhjustatud sellest, et näiteks kas tegemist on horisontaalse või vertikaalse pinnaga või siis erinevate aladega, et nad on jagatud erinevatele kihtidele. Ja? No ma teen siin lihtsa katse, vaatan, siin on üks tervikobjekt, see kuulub ühele ja siin on üks tervikobjekt ka kuulub ühele. Samas kui kuskil oli meil ka hoopis teise kihiga, näiteks siin on number 5. Selleks, et nüüd värvitooni muuta, kõige lihtsam ma muudan ära kihtide värvitooni. Klikin siin Layer Properties nupul, seejärel näiteks ütlen, et värvitooni 10 asemel kasutan mingit halltooni, võibolla sellist halltooni. Ja kihtide kaudu on seda kõige lihtsam teha, sellepärast, et siis sellega seotud komponendid kõik vahetatakse välja. Ja muidugi, kui ma siis peaks tahtma, et näiteks osad hooned on ühte värvi ja teised teist värvi, siis saan seda samamoodi teha. Võin ka siit valida shiftiga näiteks 2 kihti ja klikkida värvitoonil ühel neist ja valida siis mõlema värvitooniks see sama. Panen seejärel selle dialoogi kinni, võtan uuesti ka pealt vaate ja näen, et nüüd on halltoonis need hooned. Ma salvestan selle sama faili hetkel üle, panen save. Ja sulgen faili. Ja kuna ma salvestasin sama faili üle, siis ma saan InfraWorks tarkvaras nüüd värskendada seda informatsiooni. Nii et ma lähen uuesti InfraWorksi. Siin on mul siis see hoonete kiht või andmeallikas. Teen siin parema kliki ja valin Re-import. Kuna link on eelnevalt defineeritud, kus need andmed paiknevad, siis leitakse see üles, kuniks see muidugi sealt ei ole eemaldatud, kustutatud ja toimub uus andmete ületoomine. See rada on tegelikult näha ka selle konkreetse rea valimisel siin alumises sektsioonis. Ja näen, et nüüd on minu hoonete kuubikud, mahud, ütleme siis mõnevõrra tagasihoidlikumas toonides. Ilmselt oleks võinud isegi võtta veelgi tumedama halltooni. InfraWorks tarkvaras muidugi sõltub ka sellest, et mis aja hetkes me oleme, kas näiteks keskpäev või sellest lähtuvalt tegelikult näidatakse meile ka hoone varjusid, kui ma liigun Manage paanile, seejärel Display teen siin kolmnurgal kliki ja valin Sun and Sky, siis näen, et hetkel olen ma aja hetkes aprill 2019 ja kellaaeg 15.48. Kui ma hakkan kellaaega muutma, siis näen, et ka muutub minu varjud ja seeläbi siis loomulikult võivad ka komponentide värvitoonid muutuda. Lähtuvalt sellest, kui palju see on valgustatud ja ka kuupäeva võin siis omakorda muuta. Selle baasil on võimalik teha ka animatsioone, aga sellest juba edaspidi. Nüüd korrigeerin veidi neid värvitoone lihtsalt läbi väikese kaare. Sulgen selle paani. Nii seega me oleme hetkeks importinud täpsemad hoonekuubikud teisest andmeallikast, mis siis on kättesaadavaks tehtud omavalitsuse pool. Samas see informatsioon võib olla kättesaadav ka võib-olla lihtsate hoone aluste perimeetritena, joontena, 2D infona, et siis seda on võimalik meil kas või näiteks AutoCADis tõsta 3D-sse, kui seal on olemas kõrguslik parameeter olemas, või edasistes videotes me vaatame, kuidas seda infot ise nendele 2D joontele, kui ainult 2D jooned on kättesaadavad, kuidas 2D joontele seda kõrguslikku infot külge panna parameetrina, nii et InfraWorks tarkvaras luuakse automaatselt selle baasil näiteks hoonete kõrgus, ehk siis 3D mudel. Teisisõnu, InfraWorks tarkvara on võimalik kasutada ka 2D informatsiooni teisendamiseks 3D-sse läbi parameetrite. Aga edasises videos me vaatame ka teisi Tallinna linna poolt pakutavaid ruumiandme formaate, ehk siis siiani me vaatasime TVG-d ja 3D kuubikute, sisuliselt kuubikute ületoomist. Aga edasises videos me vaatame, kuidas andmebaasi põhiselt informatsiooni üle tuua ja mis on seal need lisaeelised, mis sellega tekivad.